Maximilien, d'ici je ne peux pas t'écrire. Il faut que tu imagines qu'ici personne n'écrit. Pas même celui qui consigne les noms des prisonniers. Alors, si mes pensées arrivent jusqu'à toi, ce sera par la seule volonté de mon esprit. Je le veux, plus fort que tout. Je me concentre tout ce que je peux pour que mes mots partent de ma tête et aillent vers toi, Maximilien. J'ai appris que tu faisais partie de ces gens qui se battent pour que je sois libérée. Il y avait bien des noms sur cette liste, mais c'est ton nom, Maximilien, que j'ai retenu. Les autres noms aussi sont importants, et je ne les néglige pas. Tous ces noms, ce sont des personnes vivantes, qui me veulent du bien et la justice pour moi. Il paraît que vous êtes nombreux à demander justice pour moi qui suis une femme. Et moi je juge que c'est une chance, que vous soyez nombreux à demander justice pour moi. Car moi, quand je demande quelque chose, c'est grâce. Parce que justice, c'est peut-être trop quand on est là où je suis, dans le fond de la pièce où je suis, avec cette odeur qui est ma présence. Tu sais, ici les prisonniers sont nombreux. Et nombreux sont ceux qui disent qu'ils n'ont rien fait. Ce sont ceux qui ne savent pas pourquoi ils sont là. Moi, j'ai fait quelque chose. Toi, tu sais quelle chose j'ai faite puisque tu as mis ton nom en signant la liste. Et tu sais à cause de quoi j'existe. Les autres, ceux qui sont nombreux, n'en peuvent plus d'exister. Alors ils hurlent qu'ils n'ont rien fait. C'est leur seul moyen de disparaître. Moi, je ne veux pas disparaître. Même le voile, je n'ai pas voulu le porter. Puisque derrière aussi, on disparaît. Sais-tu que dans mon pays, quand une femme disparaît, personne ne se rend compte? Je me suis énervée. Ça a été comme un engrenage. Il y a eu un début et il y aura une fin. J'ai dit, mon père est un imbécile. J'ai dit, mon frère est un imbécile. Et même j'ai dit, ce sont tous des imbéciles. Et je n'ai pas voulu me marier à celui à qui l'on m'avait donné. Moi, j'ai étudié. J'ai appris le français qui est devenu ma langue quand je veux penser librement. Je me suis accrochée à l'école tout le temps que j'ai pu. Je n'ai pu lire qu'un livre, mais je l'ai lu tant et tant de fois que ce livre-là était devenu ma seule intimité. Le lion, de Joseph Kessel. Quand la petite fille est couchée entre les pattes du lion, elle n'a pas peur. Je trouve qu'imaginer quelqu'un qui n'a pas peur, c'est la plus belle chose au monde. Moi, je voulais faire ça, écrire, comme lui. Mais maintenant, je ne peux plus. Parce que j'ai peur. Le livre. Un jour, ils l'ont trouvé et ils me l'ont enlevé. Au lieu de revenir sur mes pas pour me faire comprendre, je suis allée encore plus loin. Et même sans le livre, j'ai commencé à écrire. J'ai écrit dans un journal. Et pour sauver ma cause, j'ai embrassé celle des autres. Et j'ai dénoncé les imbéciles. C'était devenu une raison de vivre. Quand ils m'ont arrêté, sache aussi que j'ai supplié. J'ai manqué de dignité. Au cours des interrogatoires, j'ai uriné sur moi, et cette odeur ne m'a jamais quittée. Ce liquide qui ruisselait sur mes cuisses brûlait ma peau. C'était ma dignité qui s'en allait. Je la pissais. Mes tortionnaires se demandaient si je n'en avais pas encore un peu, caché par-ci, par-là. Et alors ils n'ont pris aucun risque. Ils ont frappé
pour enlever le peu de dignité qui restait. Et même si moi je savais qu'il n'y en avait plus, je ne leur ai pas dit, en les laissant me frapper, encore et encore. Je leur volais la leur. Peut-être que tu as d'autres gens. Alors s'ils sont nombreux, je veux que tu cesses de t'occuper de moi. Chaque individu est unique. Même ici, au milieu du nombre, je suis une unité. Être une unité, c'est notre point commun. Ma survie et la tienne aussi. Puisque je t'appelle par la pensée, je dois être unique. Car si les nombreux faisaient de même, tu devrais te boucher les oreilles au risque de devenir fou. Aussi, si en pensant à moi leur voix devienne comme un grondement trop fort, je comprendrai que tu renonces. Toi aussi, tu dois défendre ta vie, surtout si elle est belle. Ne culpabilise pas. Si ta vie n'était pas aussi jolie, il n'y aurait aucun espoir pour nous. Maximilien. Maximilien. Écoute, je crois que tu m'as entendu. Si c'est ta réponse que j'entends, si, Nabila, je suis là. Et ta réponse, alors je t'ai entendu. J'entends tous les mots que tu dis. J'entends les mots, Nabila, ne pleure pas. C'est forcément toi. Parce que sinon, quiconque ici peut voir que je ne pleure pas. C'est toi, je le sens. Pour se tromper à ce point, il faut être loin. Et loin de l'odeur aussi. Et loin aussi de la réalité d'ici, où ça n'étonne plus personne quand quelqu'un pleure. Maintenant que je sais que tu penses à moi, j'ai quelque chose à te demander. Quelque chose de très important, Maximilien, que toi seul peux accomplir. Il faut que tu demandes à tous ceux qui peuvent s'allonger sous un arbre, les bras chargés de livres, à ceux qui ont le droit de s'asseoir sur un banc de savoir et d'apprendre, à tous ceux qui peuvent dire sur la terrasse d'un café que ceux qui ne pensent pas comme eux sont des imbéciles sans avoir peur de l'être eux-mêmes. À tous ceux-là qui sont pour moi d'ici un simple nombre, il faut que tu me les rendes uniques. Il faut que tu demandes à chacun d'entre eux de penser à chacun d'entre nous. Ici et ailleurs, partout où il y a des barreaux pour retenir ceux qui n'ont fait que penser différemment. Alors si chacun de ceux de ton nombre se met à écouter dans sa tête la voix étouffée de l'un de ceux de mon nombre, alors nous aurons eu raison des autres qui veulent nous faire taire. Quand nous serons assassinés, retrouvez nos corps, inventez nos noms et gravez-les sur nos tombes. Vous serez notre futur, notre raison. Pardon, Maximilien, d'une demande aussi grave. Je comprends qu'elle te pèse et je ne veux rien te coûter. Laisse-moi une chance de te convaincre. Il ne s'agirait que de quelques secondes quotidiennes pour chacun de tes proches, quelques pensées par jour qui seront chacune comme une lettre qui nous parviendra. Et puis, si tu as un peu de temps, demande-leur lorsqu'ils sont sous un arbre de lire à haute voix pour nous quelques lignes d'un beau livre. Si nous les entendions, nous serions alors déjà comme un peu libres. Où vas-tu, beau geôlier, avec cette clé tachée de sang? Je vais délivrer celle que j'aime s'il en est encore temps, Pendant que la et que j'ai communauté enfermée, discutait à propos de la tendrement, guerre, le vieil cruellement, Antonio me au prit par plus les secret bras de mon et me désir, mena au jusqu'à la plus rivière, profond de mon quelques cent tombeau, mètres en dans contrebas les du Ne pleure pas, mensonges mon de père. l'avenir, dans On les se mettait bêtises en de Nous haut, allons l'histoire. avoir la une rivière très était grande Je la belle, son délivre. cours était sage. Une vraie Le vieil rivière Antonio passe s'assit juste sur un derrière tronc moi. d'arbre et me dit Il y a beaucoup Puis d'arbres, après un moment, très il grands. rêve. Ils seront Tu tous vois, à tout toi. est calme et clair. On dirait que Tu rien pourras ne se fabriquer des passe. balançoires. On me dit, sachant qu'il n'attendait Il ni ne un comprenait oui pas. ni un non. Puis il m'indiqua le sommet de la plus proche montagne. Jamais Le aucun nuage arbre ne déposé, serait aussi beau des que la pluies reine sur les Charlotte. cimes, et les éclairs fendaient l'azur léger des Tu hauteurs. seras le premier à Un choisir les orage arbres. douloureux me semblait si lointain et Je regardais ses inoffensif pieds. que le vieil Antonio entreprit Les de doigts se tirer sortaient une des cigarette savates. et se mit à chercher C'était en un vain à arbre.
alors que les champs de maïs Mais un sauvages arbre que nous étaient connaissons calmement tous, bas, l'orage est dans la montagne. Les notre ruisseaux Solon. commencent à se renverser et à se diriger On ne vers coupera la pas mer. de sitôt ton petit pied À la d'orange saison des douce. pluies, cette rivière est Et quand on féroce. le Un fouet coupera, marron bouillonnant tu seras emporte heureux. tout dans le vent. Tu ne t'en Sa apercevras puissance pas. ne lui vient pas de la pluie.